Toi endilla manúic hotodin, ze honikka niki etekaf boi no fare, Romzanor ahéri 10 din, baáz zone boi no fare, lekin ek din, dui din, tin din boi fare. Ítara etekaf ore de eri no don sa. Ek din boi faille etekaf boiyó, dui din boi faille etekaf boiyó. Etekaf 10 din kamil boiyón na hono lazim no. Yián ekká sunnot, yián ekká Nobi sallallahu alaihi wasallamor torika. Moksod óilde ki, Lailatul Kodor lof fonnan. Toi óile insánottú ekká mojburi ham táke de óile, insán mojbur óde óile, yián ekká ítalla uzur asé, uzur córi. Foicá hama forer, hama, yáni góror mazé biri, en fuain, inore hórca zu gora forer, yián ekká, yáni, wajib. Yián wajib. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "كفى بالمرء إثما أن يضيع من يعول." وفي رواية من يقوت. Insánottú hoódde yián beci dhoóñr guná. Hoódde íte tarttú hórca loi sola forer de hílla maincóre eri de félon na. Te noóile hodún maincé etekaf boite zagói dóro. Tattú hámaha góror mazé hórca diya forer, to hórca nái. Góror mazé hamot nite ezzon, íte barar nái. Góror mazé ítarare hórca ba, yáni, ín, tattú hámaha fura gorí diya fore. Te fura gorí di no fare. Góror soli no fare. To etekaf boite za, ítarare hoódde de báiyain, tuáñra saiyó mesal uba diba. Hon na? Sunnot loi dua di goró, foroz loi dara hon dua, íba gorí gosé. Añí illa hodún maincóre dekí, tarár hono ebadotottú hono gafla gorí de na, auzubillah. Din Islam hoóde ibáre cúndor gorí buzá fore. Zendilla sahaba keram goijjé. Sahaba keram etekaf boiccé de hozon? Hoó etekaf boiccé? Beci hom. Maáni dun sahaba, hondilla boro sahaba radiyallahu anhum wa radu anhum, hoóde Allah Koran Córif mazé eto boro sahaba ókkolor bútore etekaf boiccé de hom. Beci hom. Goni faribá sailé. Edún sahabar biçain asé, etekaf boiccé de hom. Houwaye boiccé. Accá, noóile endilla fozilot etekaf ore eri diyé de náki eri diya giyé de? Ítarattú mojburane eri diya giyé de. Kiyólla? E zomanar mazé maincór hálot ki taban accíl, hamani tamani hom. Yáni dukkór hálotor mazé ítara, sahaba ókkol beci duk gorí giyé duniyat. Duniyar mazéo duk gorí giyé, ahérator mazéo duk gorí giyé ítara. Tará duniyar de ahérat duníyan zomai, alhamdulillah. Náki no báiyain? Tarare honó uggwá maincé dorwíc buli no deké. Dorwíc mani, añárar bútore ze niki uggwá moulovi sáb dekíle, uggwá háfez sáb dekíle, uggwá foiz sáb hodin dekíle, fir sáb hodin buzurg hodin dekíle, manúic duniyare fidde félai de deká za. Iyóttu thiañ foicá nái, hamani nái, miskin, maincé kessú diya fore, maincé dile soli fare, noóile no sole. Etolla añárar alem ulama, illa foóir zin asé, inore foóir, maincé foóir háñri háñri loi féla. Alem ókkolore maincé, zalem ókkole sasé, háfez ókkole maincé háfez buli dhake. Kiyólla? Insane zare niki foicá de, de de ítar hókumot. Toi din Islam mane dini hamot maincóre zodi foicá zodi diyare solat de óile hone, jahil ókkol maincé, zine niki Allar no sine, illa maincé zodi foicá di solat de óile, ete Allar dinore hókumot goribo. Náki no? Ba din no nai zaibo. Sahaba keram ókkole yián zane de tolla, sahaba keram ókkole duniyare yó eri no de, ahérat eri no de, elom ó eri no de, subhanallah, bekkún tará. Honó ekkán sis tarár bútore nakes fa no za. Hétolla sahaba ókkolore dekí kafer ókkol musolman boni giyé de, tará musolman boni giyé de. Añára kafer ókkol dekíle musolman no bone, aró zon, aró zon Isai dawot di, tuáñra ki añárar dinor mazé golo gai, añára aró beci faida faiba. Añára háite háite aró beci faiba. Añára aró beci cúndor soli, en hoibo. Kiyólla añárar hásol din lage. Noóile elóm foille, ebadot goille, foicá no hába. Foicá hábale dinor de féla. Náki no? Ar noóile nuwas no foille bála, nuwas no foille afandi ói zai, ahéri hóraf ói zagói. Ítara to musolman, iín hondilla. Iínore kiyólla añára mafi no fari. Hodún bóle tajir ókkol, Arabor decóttu bóle, Koriyar mazé, Koriyar mazé bóle, ítara hozon miliyare, tará mal ókkol aintó giyé de, héçe ítara dour diyé bóle, foicá bála ite, dour diyé, Koriyar. Córica bála ite dour diyé. Toi zettó douror mazé bóle, hánar mazé boiccé, toi ítara hoódde, añára kuñr no háiyum. Kuñr de, kuñr ókkol beci háwa ítara, bóle añára kuñr no háiyum bóle. Haram hoó de añára din Islam mazé kuñur haram goijjé hoó de, cúor haram goijjé, añára no háiyum. En hoiyé bóle. Toi bóle, ítara bóle, ítara hoiyé de, essar agottú hoiyé de, mal zibá besibi ibáre, ek lombori hoiyóre besibi, ek lombori hoiyé añáre. Eddúr diya fore de eddúr disa, eddúr diye bóle lekí dis. Zali gorí sen lekí diye. Toi íte bóle hoó de, tuáñrar din iyan hondilla? Tuáñrar din iyan añí taajjub ói. Cúor no háito hoiyé, kuñur no háito tuáñra iyan manor. Toi tuáñra maincóre zali goró de, dúka de de, iyan tuáñrar din ot mana nái de ki? Muslim kiyólla tuáñra iyan? Hána din mana goré, mamala din mana no goré de ki? Hotá taajjub ói giyé. Hána din musolman e zobanar mazé, endilla. Te etolla muazzaz hadirin, ze tarattu asé, imkaniya asé, góror sómolai fare, illa maincé etekaf no boiyé, añí dekí diya. Subhanallah, ulta gella. Beci ulta ói. Foicá wala ókkole ruzar ahérir mazé foicá loi mocgul ói zagói. Bosór thiañ hamai de no. Bosór thiañ hamai de foicá no de. Ruzar ahérir mazé kini gorí etekaf boiyó na. Ói ere hás kifaya. Endilla agu bála maincé tujjar ókkole goittó. Bosór thiañ besi aró ruzar ahérir mazé duan bon gorí felaitó. Ebadot goittó goi. Yar zotó de Arob ókkol zin, e decót tuáñr dólla foicá wala ókkol asé. Ítara de ruzar ahéri aile duanor mazé gohór húkun diyére, tar gate ebadot gorí hána amma de. Etó to fonduk dekí de tuáñra, hín dekíle amma gula uggúa fonduk, cúggua kere, uggúa gurba kere dekíle, añára ene maincóre hín sódka dile de aró bóut sóf payment lage. Uggúa gurbar dam, uggúa cúggua dam 30,000, 50,000, 1 lak tiañ de asé bóle. Romzanor mazé ahéri 10 dinor mazé mongo zagói. Ín bekkún bóri zagói, ín hontú aiyé, kún Arob ókkol, ítara foicá wala ókkol. Kiyólla? Ebadot goríbolla. Hóde añára bosór thiañ hóde, duniyar mocgul ói gelam, guná loi hóde añára hóde mul bosór gelam goi. Hóde iya hóde komse kom Allah 10 dinor mazé hóde añára guná maf gorók. Inor mazé hóde añára guná maf sai. Inor mazé kini Allah dekká asé. Na, fela. Añár nize bas uggúa endilla gorí ador manúic uggúa foicá wala, íte nize bas añára hoódde. Hóde bosór thiañ hóde añára hóde duniyar mocgul hóde ikká tikká hóde guná tuná hóde ki. E hóde ruzar mazé hóde kini gorí añára ebadot goríbolla Mokka Córif mazé hóde añára. Yián óre gorí na.